Hadirin Bapak Ibu seppo tor anom, samolja sè padâ parjhughâ tèngghi. È nalèka mangkèn, dhân kaulâ narèma bâkkèl otabâ niyatèpon Pa' Sutila, Bu Sutila. Sabbhân ka'ènto pangantan binè' ka'ènto asareng kaulâ. Karana rèng seppona andi' niyat sabbhân ka dhân kaulâ, dinana bâ'na paghi' saalana ala-bâlâ, dina pa'hana ma'rè nèmang ca'èpon Pa' Sutila. Dhâddhi samangkèn apona saniyata dâ' ka Na' Sutila, jhughân Na' Lutfi, Ana' Dia, jhughân Ana' Dayat, Ana' Rapi, pon ta' katèngghâlân. Samangkèn ampon èdhampèngè kalabân rèng seppo sè duwâ', jhughân ta' katèngghâlân tor la-bhâlâèpon ampon samè kompak. Sènga' jhâ' patè nya'-bânnya' ta' ènggi. Toron sabâgiyân toron. Dhâggi' saamponna molaè dhâggi' ngèrèm ghilirân, ka'ènto. Jhâ' kantos nya'-bânnya'. Toron dhimèn, toron dhimèn sabâgiyân. Sènga' dhikana ghi jhâ' sakè'an kolè', pajhudhu bân sè lakè' jhâ' atokaran. Sanonto ampon sadhika niyattaghi na'ghi. Pon èdhampèngè sadhâjâ la-bhâlâ, jhughân Pa' Dia Rusyadi, jhughân sareng empa-empana, jhughân sadhâjâ la-bhâlâ pon samè nyaksè'è. Bânnè emmas bânnè salakana. Tapè dhikana ana' mas dhikana Sutila. Napè sajjhâna dhika pon sè èpènta sanonto pon padâ tekka. Padâ tekka ana' bulâ. Jhâ' kantos dhikana atokaran Na' Sutila, atokaran ana' bulâ, Sutila Raddhin, Sutila Raddhin. Rèng atokaranna anèko sapencaran. Ana' bulâ Sutila Raddhin, na' bulâ pangantan ana' Raddhin, ana' ghândhâng. Sè èkoca' karowa tabbhuwân, panabbhuna cè' rampana, Na' Sutila Na' Dayat. Mon dhika nèser ongghuwân ka sè lakè', tantona pon padâ samporna. Tantona padâ samporna ana' Raddhin. Anèka rèng seppona dhikana jhân rèng ta' andhi'na, sanonto pon ètekka ana' bulâ. Sutila Raddhin asaniyadhâ. Pon aberri' 100.000 na' kabulâ, 100.000. Bulâ ta' tèghâ na' bilang ngèjhungè dhika, Na' Sutila, Na' Lutfi, bulâ na' ana' Lutfi. Ana' bulâ sè Raddhin Sutila Raddhin, Sutila Raddhin. Sutila labân Na' Dayat. Ana' Diya jhughân Muhammad Lutfi. Ana' Rafi nèko ètèmang. Pangaterrona dhika na' pon tekka. Ajhât ta' èngghi Pa' Sutila. Pa' Sutila wa' ngèrèm dâ'-kadâ', Bu' Sutila tantona padâ bâdâ. Dâri Jurasuri wa' soro ngèrèm ghi-naghi, ma' soro ongghâ-ongghâ. Nèko Bu' En Yeni pon padâ ngèrèm, pon tantona marè akarjâ Bu' En Yeni, sakalangkong paparèngnga Bu' Rosid. Anèko Bu' Rosid tantona bâliyân 500 dhungan bânnya'na. Bu' Alfian bân Pa' Sutila tantona pon ètarèma. Rowa bâdâ dhungan Anipa tantona padâ bâdâ. Niyatta dhika na' sanonto padâ assa ta' èngghi Pa' Sutila. Madâteng tantona Putra Family, wa' sè bânjir Pa' Tèngghi Aju. Pa' Surina pon padâ bâdâ ghi-naghi, nyaksènè karjâna dhika-dhika. Wa' èsoting bân Haza. Bu' Sutiati nyombhâng obângnga, tantona 5 juta ghi-naghi. Mon anèka dhungan Bu' Fitri padâ ngèrèm sakalangkong. sakèng ontong adhika. Malem sanonto èkècongè bulâ, bulâ. Ana' dhiyâ, ana' Lutfi Muhammad Rafi. Pak Subyati nyombang obâng 5 juta. Bilâ Bu Yoga tantona padâ ngèrèm, ngèrèm. Dhu, rèng, ratina Sutila, ghi. Napè polè ana' dâyât, satika niyaddhâ eppa' emma' sanonto aserro bhunga, aserro bhunga, ana' ghulâ. Èkaniyat lambâ' mulana, lambâ' mula. Saongghhu dhika niyaddhâ Sutila, eppa' emma' aserro bhunga ghi-naghi. Napè polè Ahmed Rafiq. Sanonto dhika ètèmang bulâ sè ghântheng, ètèmang bulâ. Mon ènèko ana' Lutfi, satèya orèng sè molja, ana' Sunan. Mon anèka maksud Yatila, nyombang obâng bânnya'na nèko 5 juta. Pon ètarèma Pak Sutila, Bu Sutila. Pak Dayat, jhughân Bu Dayat soro ongghâ. Napè polè sè seppo, Pak Rusdi. Rusyadi, Bu Rusyadi. Kong-langkong Bu Saripan, Pak Saripan, Ibu To Eriko. Anèko mènangka sè seppo, mènangka sè seppo. Ayana Vera jhughân mamana Vera. Sanonto ma' soro ongghâ, ongghâ. Anèko mamana Elita, Lè'. Pon marè aberri' pèssè Pak Yoga, Bu Yoga, Pak Rizka jhughân Bu Rizka, Pak Siti Komariah, Bu Siti Komariah. Pak Mukwar, jhughân Bu Mukwar, Lè', Pak Rusali. Anèko pon ngèrèm jhughân Pak Sutila. Ayana Rosa, mamana Rosa, anèko tanto pon ongghâ. Rowa Pak Yoga, jhughân Bu Yoga pon padâ ongghâ. Pak Sutila, andi' empat saudara, empat saudara sè molja. Mon anèko Pak Yoga empat saudara, nyombhâng obâng 500.000, Pak Sutila. Napè polè Pak Basori, Lè'? Nyombhâng obâng 500.000 ko' ayana Vera. Sanonto pon asanèyata na' poto, Sutila Dayat asanèyata. Pak Yoga empat saudara, anèko Lè' apa sasapè? Andi' akrab empat saudara, Pak Sutila. Pak Basuri nyombhâng obâng 500. Terso dhatar pèngaruwaghi na'ghi. Malem sanonto dhika ètèmang ana' Sutila. Saongghuna nèko niyat. ampon ngèrèm ghi-naghi sè dâ' ka Tika Sutila. Ampon ngèrèm sè dâ' ka Tika. Pak Sutila kellar akarja, Kak Yanto. Ka' tangka'na Putra Family, tarètan atè. Mon anèka pèssèna èsolor, nandhâ'aghi Sutila èsto dâ' Tika. Malem sanonto pon along-polong Pak Sutila. Sakalangkong la-bhâlâ, ma' sakalangkong. Sè dâri Rasoroy, ponapa dhâ-bâdhâ, ponapa dhâ-bâdhâ. Jas celleng kamèjana potè, kina' ghi' ngala' cennèng dâlem roma kina'. Pajhât senneng orèng alakè Sutila. Ta' èkennèng orop dhunnyana. Ta' èkennèng orop dhunnya ana' bulâ. Mama Fitrina, pon marè ngèrèm. Napè polè Bapa' Fitri ta' endâ' ngèrèm? Sakalangkong, sakalangkong, la-bhâlâ. Pa' Riyadina nèka pon ngèrèm dâteng ama' dâri Cora Soroy, sakalangkong pangèstona. Sanonto pon padâ apolong, Na'. Èsaksè'è sadhâjâ bâles-bâles. Ana' bulâ ana' Sutila, bulâ mojhi terjudhuwân. Pak Yoga pon marè ngèrèm, Pak Sutila, Bu Sutila pon marè ngèrèm. panonton pon padâ ngèrèm dina'aghi, sè padâ ngèrèm. Kèrèm salam dâ' Pa' Rusyadi, Bu Rusyadi, Pa' Saripan soro ongghâ, ongghâ. Kèrèm salam bulâ dâ' Bu Tuhari, Pa' Rusyadi soro ongghâ, ongghâ. Napa polè Pa' Suna, Pa' Dayat, Pa' Sutila, ta' katèngghâlân. Ghun-ongghunna dhika rèng ontong, ènangghâ'aghi putra familina Sutila, Ajun Susilo. Mon anèko dhungana Pa' Ren, ampon nyombhâng kabhunga'an, kabhunga'an. Dhu è kemma Pa' Kampong Suwandi, dhu ma' terro ngabâsa salèrana. Bulâ mojhi dâ' kadhika na' Hidayat, apangantan terjudhuwâ, judhuwâ. Anèko dhungana Pa' Sulis dâri Cora Solay. Sanonto pola padâ apolong, apolong, padâ apolong. Bilâ kamantan ma' pon èjhâjhâr ghina', bhunga senneng sè tadâ' padâ ghina'. Pa' Sutila, Mama Sutila, sè èkoca'na ghânèka orèng seppona. Ta' katèngghâlan Pa' Rusyadina, Bu Rusyadi pon padâ bâdâ. Tapè polèna Aya Saripan, Bu Tohari ta' katèngghâlan, Bu Saripan pon padâ bâdâna. Tapè polè dâ' bapa' dhiyâ. Sè kabilang tarètan dâri Bu Sutila ki-naki. Dhu è dimma Ka' Yanto, tarètan Sune, tarètan Dayat, terrèng pas ngèrèm. Napè polè Bapa' Dayat Ka' Juhairi, Ibu Dayat ngèrèng pas ngèrèm. Dhu è dimma Ibu Win, Bapa' Arya, Ibu Arya ngèrèng pas ongghâ. Napè polè Mama Kaisa, Bapa' Kaisa sareng ngèrèng, ngèrèng. Mon anèka nè' la-bâlâna. Sè ganteng-ganteng. Mon anèka ana' embana dhika na' Sutila, sanonto apolong bân bulâ. Ampon sadhika niyadhâ, na'. Jhâ' sakè'an kolè'na parokon tèka bân sè lakè'. Rèng seppona ma' ollè bhunga, bhunga. Bânnya' ongghu dhika na' la-bâlâna, Bu. Komariya arowa ta' endâ' toron. Anèka Bu Beni. Anèka Pa' Miskan, na'. Bu Miskan mènangka majâdi mati. Ana' bulâ Sutila raddhinna. Jhâ' ampo dhika adhusanan. Ana' bulâ bânnya' ongghu arowa dhi' majâdina. Arowa ta' endâ' toron, Bu Markasu. Arowa ta' endâ' toron. Sutila. Asik. katinggalan, ghellâ' Wahyudi marè ngèrèm. Rowa bâdâ dhungan Bu Markasu, wa' Bu Ajum marè ngèrèm, marè ngèrèm. Napa polè Pak Sayuti, Bu Sayuti, ghellâ' Bu Sofi marè ongghâ. Rowa Pak Emat calon karja, dâri Lendhut ghellâ' ngèrèm, bherri' 50, kadhung èman jhâ' nyarè laèn, Sutila apolong pa'aghin omor. Pak Bu Sutiati nyombang 5 juta. Bu Sapuri nyombang 1 juta. Bu Wahyudi 1 juta. Niko Sainal ngèrèm ka bulâ. Zaini lakèna Fitri. Aniko Slamet ngèrèm ka bulâ. Ghellâ' Pak Fitri bân Bu Fitri, ayana Rafi padâ bâdâ, along-polong dhungan bân bulâ. Aniko Bu Sutiati padâ bâdâ. Dhu Bu Sutiati ngèrèm ka bulâ. Ghellâ' Yuli marè ngèrèm, marè ngèrèm. Napa polè rowa bâdâ Bu Ejum, Bu Sofi bâdâ è pèngghir. Pak Guru Sanusi polong bân bulâ. Tantona marè akarja, Ka' Salamet along-polong ngaandi'â, bân bulâ dhu ngaandi'â. Napa polè wa' Pak Sisa? Ayana Rafi padâ bâdâ, wa' Pak Rosid. Niko bâdâ dhungan Pak Rosid. Tantona marè akarja. Niko bâliyân 500. Pak Rosid dhungan Bu Rosid, wa' bâliyân. Niko bâdâ orèng Ghâbâng, tantona marè akarja. Niko Hakim ngèrèm ka bulâ, ayana Rafi ongghâ polè, ongghâ polè. Niko Bu Dapir padâ ngèrèm, tantona pon padâ ngèrèm. Pak Sutila, Pak Sarupan, tantona wa' soro ngèrèm, Bu Ghâdhâng Suna. Niko bâdâ ayana Rafi, ngèrèm pèssèna è Solor. Niko Bu Wati marè ngèrèm, tantona pon marè ngèrèm, ayana Rafi. Rowa bâdâ dhungan Pak Mumar, ayana Lucy, Mama Lucy. Wa' Pak Yoga pon nongghâ'â. Aniko dhu Pak Sutiati nyombhâng 5 juta. Along-polong èkaghilâ'â. Wa' Bu Ebbay padâ bâdâ. Rowa bâdâ dhungan Bu Ghâdhâng Suna, tantona jhughân Pak Dia, wa' Pak Dia, niko Pak Mukbar padâ ngèrèm. ngèrèm. Nèko Pak Mukwar padâ ongghâ, Bu Mukwar bâdâ è bâbâ, wa è bâbâ rowa bâdâ Mamana Lucy soro ngèrèm apolong bân Mama Rosa. Napa polè rowa bâdâ? Anèko dhungan Pak Miskan, bân Bu Miskan, along-polong bân Pak Wahid ghellâ' ngèrèm, tantona marè akarjâ. Bâdâ polè dâri Jurasuri, tantona wa' Bu Saburi, Bu Wahyudi. Anèko dhungan Bu Uus, aberri' pèssè è Solo. Ghellâ' Hanifah madâ bâdâ, Pak Sutila, Bu Sutila, sè akarjâ wa' madâteng putra famili. Bu Tenggi Supriyatin bâdâ è panggung. Mon anèka la-bâlâna, la-bâlâna padâ ngèrèm, padâ ngèrèm, tandhâna ma' padâ èsto, dâ' kadhika, dâ' kadhika. Bapa' Yoga marè ongghâ, Tarètan Fitri padâ ngèrèm, padâ ngèrèm. Napa polè Mamana Fitri, anèka pon padâ ongghâ. Mon anèka Tarètan Zaini, tantona suamina Abin, jhughân nèko, jhughân nèko para amantana. Kèdunganna Sulaini. Nah, ya. Mon anèka padâ ajogèt, Ayana Lucy padâ ngèrèm, padâ ngèrèm. Bu Tenggi Supriyatin padâ ongghâ, Bu Ebai pon padâ bâdâ. Mon anèko Ayana Lucy, tantona sè Sekar Tanjung, Sekar Tanjung, ghellâ' Saini marè ngèrèm, nèko Sigit Sekar Arum. Nèko Bu Ebai bân Bu Tenggi. Tantona Bu Tenggi Supriyatin, Ayana Lucy, along-polong nèko bân Sigit. Tantona pon padâ ongghâ. Korang. Pisan. Pisan. Para pisan ngèrèng ongghâ, kennèng kakabây dhi-budhina. Pisan. Pak Dayat, Bu Dayat, èantosa. Èantosa sareng kaulâ pisan. Sanok. Pak Rinda, Bu Rinda, nyumbang 2 juta bânnya'na. Ta' èngghi Pak Siti Komaria, Bu Siti Komaria, Pak Yoga, Bu Yoga. Nèko Pak Rosiati, polong bân bulâ. Kennèng èkoca' Pak Giyong dhungan sè seppo. Ma' amain dhungan lèmaè buwân Pak Rosiati. Sulaini mènta'a dhungan sè mèra, sè mèra. Nèka Pak Rosiati. Pak Rinda, Bu Rinda, sombhângan 2 juta. Pak Sutila, tantona pon ètarèma. Rowa bhisan Pak Dayat, Bu Dayat, dhâri Bâsokè. Tantona dhâri Bâsokè, Sekar Tanjung. Ngèrèng Alexer, ayana Lucy dhungan Alexer. Ana' Sutila rowa tanto ajogèt, èkanèyat tekka ajhât ayana Lucy. Mon anèka kodhu Bapa' Lucy, tantona dhu anèka pon ajogèt. Pon bânnya' abherri' pèssè pangantana arowa akalong pèssè. Mon anèka lè', Bapa' Deni lè', Bapa' Deni, Deni. Arowa ta' endâ' toron, ta' endâ' toron, ta' endâ' toron. Anèka ma' Bapa' Mina, Bapa' Mina, Pak Surinap ngandhâ'aghi anèka kabhunga'an, kabhunga'an Pak Surinap. Pak Surinap anèka èkoca' bhosa sapè. Maddhâ tajâ' nèng Zulaini kala' pèssèna. Tapè coma aberri' 2.000. Rassa èman ka pèssèna Pak Surinap. Èkoca' ghânèka jhâlâ sutra. Ana' bulâ, ana' Dayat, ana' Sutila, sanonto dhika apangantana. Mon anèka Pak Sutila. Orèngnga ma' cè' pasrana Pak Surina, Pak Sutila. Rajâ ongghu dhika pèngarona Pak Sutila. Akarjâ ma' cè' rajâna, cè' rajâna. Anèko sombhângan dâri Nyonya Suna. Pon tantona rajina dhungan Pak Diya. Nyombhâng abâng 5 juta dhungan bânnya'na. Arassa senneng, Bu Sutila tadâ' padâ-padâ. Pak Imam Wahyudi padâ ngèrèm Bu Ghâdhâng Suna, tantona ma' andi' karjâ dhungan tangghâl 18. Sè akarjâ'â Pak Imam Wahyudi tangghâl 18, Bu Ghâdhâng Suna nèko pon ngèrèm 5 juta sombhânganna. Bilâ Bu Ghâdhâng Suna tantona dhungan Pak Diya, Pak Surina soro ngèrèm polè Bu Sutila, soro ngèrèm polè Bu Ghâdhâng Suna. Dhu, rèng molja Bapak Dayat jhughân Ibu Dayat. Pak Diya jhughân Bu Diya, Bu Uin, Lè'. Jhughân Bu Suna. Cè' tolèsanna. Padâ. Kaulâ noro' tolèsan. Anèko èkoca' bhisan, abhisan padâ dhângodâ Pak Diya. Bilâ Bu Suna, Lè', nèko Pak Dayat, Pak Arya jhughân Ibu Arya. Bilâ Pak Udi nyombhâng obâng 500, Pak Sutila tantona ma' calon karjo. Pak Siti Komaria anèko pon ongghâ. Pak Yoga jhughân Bu Yoga. Nèko Pak Diya, Lè', tanto bhisanna, tanto bhisanna Pak Jam'iyah. Mon anèka Pak Jam'iyah, anèka pon noro' ngèrèm. Ca'na engko' bisanna jârèya bâ'na, Ka'. Lu ma' ta' abâlâ. Ana' Sutila, saongghhu dhika niyaddhâ na' poto, apangantan dhika na' èkarjâi ana' bulâ. Hah? Sè kemma? Rèya. Rowa bisan tanto pon ongghâ, ongghâ. Napè polè rè' Pak Kampong Suwandile, Pak Diya jhughân pon padâ ngèrèm, ana' Dayat jhughân Sutila. Rowa Pa' Esem lè', pon padâ ngèrèm, Pa' Sutila padâ ngèrèm. Bu Ar, anèka pon padâ ongghâ. Mamana Kaisa, Papa Kaisa pon marè ongghâ. Pak Rahman jhughân, Bu Rahman. Kadhi ponapa? Korang. Ngèjhungan ana' bulâ sakalèan lakèna, marèna pas èpaghântèya Pa' Yoga. Pa' Erna jhughân ayana Vera soro ongghâ polè. Napè polè bâdâ Pa' Siti Komariya, ayana Rizka, Mama Rizka soro ongghâ. Pa' Mokwer ma' soro ngèrèm polè Pa' Sutila. Mon anèka lè', Pa' Yoga nyamana èkoca' bhâsa sapè. Sè ghântheng. Ana' bulâ Muhammad Lutfi, Muhammad Lutfi. Sa'diyâ ana' Sutila jhughân ana' Dayat Sunang. Apangantan na' dhika sanonto èkarajâi na' poto, èkarajâi Tarètan Haras karowa pon ngèrèm-ngèrèm. Ayo kita. Dhika matè sè adina bulâ, è bâktona bulâ tarèsna èkaghilâ. Iyâ, Risa, Risa. Dhika sè dâteng ngaton dâlem mimpi, akaton bulâ senneng rassana dâlem atè. Sè sabbhân malemma enga' dâ' robâna, pèkkèran ngalamon, akaton apolong, aghâbây atè kerrong. Pak Dia. Saèbu arepan sanonto pon èlang, bulâ pon ta' tekka, odi' kalabân dhika sè sajheng-lanjhengnga. Dhika sè dâteng ngaton dâlem mimpi, akaton bulâ senneng rassana dâlem atè. Ayo, Bu Gedeng Suna. Asik. Pak Saripan. Oke, oke. Mon anèka dhu Pak Suripan. Pak Saripan, sè seppo, wa' sè seppo. Mon Bu Gedeng Suna, Pak Saripan, Bu Tohari. Napa polè bâdâ Pak Dia? Sè dâri Pettong nèko padâ ngèrèm, padâ ngèrèm. Bu Gedeng Suna nyombang 2 juta. Anèko Holil bân Surya. Mon anèko Bu Gedeng Suna, sombhânganna 5 juta, 5 juta. Rowa Pak Gio padâ bâdâ. Diana, Kamil padâ ngèrèm. Ajogèt dulâ bân bulâ, ayanan along-polong, tantona senneng. Pak Saripan pèra' ngabâs. Ayana Kamil pèssèna èsolor. Abhâreng bân ayana Lucy, ayana Lucy, rowa Sutila, pon ajogèt ayana Kamil, tantona rowa ajogèt. Bu Ghâdhâng Suna ngoca' korang Bu Iksan. Anèka dumun agoyang. Bu Ghâdhâng Suna rowa bâdâ dhungan Pak Iksan, Bu Iksan, Pak Dia ta' katèngghâlan. Èkèjhungana èpatobuka Bu Ghâdhâng Suna. Andi' niyat nèko akarjâ'â, akarjâ'â. Poko' tekka nèko andi' ana'. Oca'na dhu akarjâ'â. Èpojhiyâ Bu Ghâdhâng Suna, niyat tor tekka ajhât, tor tekka ajhât. Bu Ghâdhâng Suna, ayana Gio, tantona nèko aghellâ'. Sanonto pon padâ ngèrèm. Apolong la bân Bu Fitri, Bu Ghâdhâng Suna. Mon anèko Tarètan Haris, Bu Ghâdhâng Suna bân Bu Fitri. Poko' tekka andi' ana', ca'na Bu Ghâdhâng Suna akarjâ'â, ta' èngghi Bu Fitri. Along-polong bân Bu Fitri, Pak Sutila, Bu Iksan pon padâ bâdâ, Bu Dapir. Mon anèka ayana Lucy, tantona pon padâ ngèrèm, padâ ngèrèm. Napè polè mamana Fitri, sadhâjâna padâ ongghâ. Kennèng kaghâbây dhi-budhina, marèna pon èdina'a, èdina'a. Marèna kaulâ ambuwâ, marèna kaulâ ambuwâ. Kadhi napa? Cokop ta' èngghi? Cokop.